んこんにちは。裏技英語のお時間です。どうもあなたのホスト石井てるみでございます。皆さんどこで聞いてくださってるんですかね。走りながら、車の運転しながら、電車に乗りながら。 Sorry, tell me, excuse me, I'm here. BJ その I didn't mean to leave you behind、そうそうそう、ちょっと慣れてないからね、私から始めるの。 That's true、そうだからちょっと一人で話し始めちゃった。ここにお会いしますのは私のアメイジングなコーホストの BJ Fox. Hello everyone. Excellent questions though, tell me, where are our listeners listening? ね、この間ライブエピソードの時にちょっと聞いてみましたけれども、車の中とかね、通勤途中とかランニングしながらっていう方も結構いらっしゃるんですよね。ありがたいですよ。 Yeah, that's what the beauty of podcasts is、You can learn as you do other things. Learn on the train、何かしながら同時にちょっと勉強できる、それがポッドキャストのいいところですね。And hopefully you'll be listening to this episode as well, because this, Terumi, is another Wafu English episode. わあ、和風英語のお時間だ。 Words that look like they're English or smell like they're English, but maybe Japanese people are not using correctly. はい、和製英語の違いっていうのが一応ありまして、和製英語っていうのは英語っぽく聞こえるんだけれども、英語には存在しない言葉でしょ。 Yeah. 私たちが言ってる和風英語っていうのは英語っぽいんだけど、実際に英語でもあるんだけれども、英語の文脈ではその意味では使われてないよっていう、違う意味で使っている、そんな言葉をね、私たちは和風英語と呼んでますけれども、まだまだありますか。 Yeah, well, this episode is in many ways a sequel to a couple of episodes, including episode 143, The Problem with Just. The problem with Just プロデューサールーベンがおこだった時ですね。The episode where producer Ruben took over. So yeah, it was the episode where producer Ruben was in charge. Yep. He talked about the problem with Just, but he forgot something, Terumi. あらまあ、ね、BJ がね Would you just do this っていう、そういったねお願いの仕方っていうのがいかがなのかという話をしましたけれども、何か言いそびれたことがあると。 Well, the fact is, Terumi, sometimes, in some cases in Japanese, just is a wafu word. 日本語で just って確かにこのねカタカナで just って言うけれども、和風で使われている。だから、just って私たち言ってるけども、英語のネイティブの人が使わない方法で使っていることがあると。Yeah. When? How? Well, that's what we're going to talk about. And we're going to introduce that as a wafu word and maybe a couple of others from other episodes. And it's the same system as always. はい、ということで今ご紹介した just の和風的な使い方もですけれども、もうちょっと他のエピソードからもね気になった和風的な、英語の使い方をご紹介していきますよ。いつものようにね。So if the word does not communicate, what do we do, Terumi? Drop it! If it kind of works, you know, it's definitely not proper English, but it still communicates, what do we do? Tweak it! Tweak it, yeah. Yeah, and in that case, don't be too worried. Just change it when you remember. And if it's a good word, if we feel this wafu word actually builds upon the English language, like plus alpha, what do we do, Terumi? Spread it! Drop it, tweak it, or spread it. プラスアルファっていうのは英語じゃなかったけれどもね、すごく便利だから、もういっそのこと英語にしたらいいんじゃないっていうお話しましたけれどもね、そういった場合は spread としていきましょう。 So shall we just get the ball rolling? Shall we start with the word just? Let's go! Actually, tell me, one thing that we highlighted about the word just is it actually comes up in lots of urawazas. 裏技フレーズの中で just っていうのはいっぱい出てきますよね。just throwing out there とか。Just thinking out loud. Just a moment. Okay, that's not an urawaza. It's a good example. It's a great example. Just a moment. But it's not an urawaza yet. あれ裏技じゃなかったか。そうでしたね。はい。But what does it mean in Japanese? Tell me. What does just mean? Just a moment の just、just a moment。A little bit とかちょっと待ってくださいのちょっと。Yeah, it generally means ちょっと. It lightens. And I think we discussed, well, actually not me, producer Ruben discussed how using it to describe other people's work, how using it to describe other people's actions is reductive. It undermines what they do. これをね、他の人へのお願い事に使ってしまうと、ね、ちょっとやってくれる
ちょっとこれ訳してくれるっていうのは、相手の仕事のスキルをなんか評価してないみたいになりますし、ちょっと失礼な感じになりますよね。Yeah, so could you just translate something? How should you say that, Terumi? just をね、入れてしまうと失礼になってしまうので Could you please translate something? Absolutely, I agree with that 100%. Could you please translate something? Okay, that's what we talked about in the last episode. But when is just used as a wafu? When is it used differently in Japanese, Terumi? Just. just を日本語で使うとき just meet! What does that mean? What is that, Terumi? これはね、福沢さんというね、とても有名なアナウンサーさんの決め台詞なんですよ。So say it again. Just meet. Just meet! ちょっと待ってね。でも今どこの番組でどういうあれで出てきてたかがパッと出てこないのに言っちゃったよ。日本テレビのアナウンサー時代、福沢さんは全日本プロレス中継の実況に抜擢され、生き生きした中継はプロレスファンから高く評価された。技が決まった瞬間の決め台詞 Just meet。 And what does it mean? Is it meet? 技がちょうどミートした。I mean, those tricks were just there. Just meet. Just met. Perfectly matched. Perfectly Yeah, perfectly hit. Okay. Sounds like a little bit like nailed it or smashed it. みたいなことだと思いますよ。 Okay. プロレス中継から生まれた言葉なんですね。Well, okay, that is the example. I can't see anyone in a gaishike meeting after a presentation going, Just meet. When まあそうですね。Just meet は福沢アナウンサーさんのすごい有名なセリフですけれども、日常会話では日本の人も別に使ってないんですけれども、Just はじゃあこれ Just 1000円で1000円ちょうどで。with money, yes, that is what I'm thinking of, actually. 本当に？ Yeah, just. You know, like when you give 953 yen at the convenience store. で953円ちょうどあります。Yeah. 細かいのあります。はい、Just 953円、ちょうどですね。Just 953円ですね。And you would say just です。とか細かい時もそうだけど、なんかいくらかお金をこれとこれ買って足したら、Just 1000円、Just 1万円だ、1万円ちょうどだみたいな時なんかに使いますね。Yeah. Can I just say, when I buy something with Just, and you know, like you buy something with, let's say 543 yen, and you've got exactly the right number of yen in your wallet, and you get them all, your wallet becomes すっからかんになると、Yeah, I love that feeling. あれ気持ちいいですよね。たまに小銭が本当になくなる瞬間あるよね。あれ不思議だよね。Yeah. I think that's possibly my favorite moment in Japan. 本当。あと意外となんかお金キャッシュ使うんだね。Well, no, not anymore. Not anymore. I think it's because I hate 1 yen pieces. 嫌い、1円玉。Yeah. なんかね、なんかかさばるの嫌いとか言いそう、BJ. Actually, that's why I joined Visa. So, not just because I wanted to create a cashless world. Yep. It was an ongoing battle with 1 yen pieces. キャッシュレスな世界が好きだっただけではなくって、1円玉と喧嘩してたのね。Yeah. 1円玉となんかあったのかな。Oh, can I give you a tip? Yeah. So your daughter's almost 2, right? Yeah. So soon she'll start having like a concept of money. Oh, yeah. So you can just give the small change to your daughter. Yeah. And she'll love it. Buy her a little piggy bank. Yeah. And you can teach her about money and get rid of all your coins. Ooh. And she won't eat the coins? I mean, that's up to you. 子供は小銭好きだから。ほらよくさ、親戚のおじちゃんが海外の出張とかから帰ってくると、ほら海外の有名なコインだよって言って渡すじゃない。で子供はわあ珍しいおじちゃんありがとうって言って受け取るんだけども、あれはただおじさんたちが They just wanted to get rid of those small coins from abroad. Actually, in the previous episode, and we'll talk about it later, my wife Mona talked about how she doesn't like meishis. We give a lot of meishis to my daughter. She likes meishis.She likes a wallet and putting them in there. なるほどね。子供に名刺渡しちゃうんだ。Yeah. 他の人からもらったやつを。Yeah. もう大人は悪いですね。Yeah. いらなくなったものを全部子供のおもちゃにしてしまうという。Yeah. It's like boss baby. Yeah. ボスベイビーみたいになっちゃうね。But we wouldn't use this phrase telling me like that. We wouldn't say just saying.
ジャストあるよとか言わないんだ。Yeah, we wouldn't say just 1,000 yen. That's got a different meaning. What does that mean? That would mean it's cheap. Only 1,000 yen. そっか、just 3,000 ああ、そうだね。たった3000円になるんだ。Yeah. 953円ちょうどあるよ、の時には使わないのね。What we would say is it's exact. Exact ね。Exact. I have exact. I've got exact change or it's exactly 1,000 yen. I have exact change. ちょうどそのお釣りあるよ。ちょうどいくらあるよだとか。it is exactly 1,000 yen. ちょうど1000円。Yeah. exact を使うんですね。Now, this is definitely a tweak though. あ、トゥイークなんだ。ドロップではないのね。Yeah, I think it loosely communicates. あ、ネイティブ・イングリッシュスピーカーの人でも Yeah. I have just 953 yen って言ったらわかる。ちょうどって言いたいんだろうなって。Yeah. I think it's tough, but I think it loosely communicates. I would, but maybe our listeners operating at a high level, let's change that just to exact. そうですね。just って言うと only にやっぱ聞こえてしまいますので、ここでは just と言わずに exact を使いましょう。Yeah. ねえねえ、8時ちょうど just 8 o'clock っていう。It's just 8 o'clock. It's just 8 o'clock. just on time っていう。Yeah, just on time we would say that. It's just 8 o'clock, exactly 8 o'clock. Depends what meaning. 8時ちょうどのあずさ2号で What about there's this famous song called 8時ちょうどのあずさ2号で It means like 8時ちょうど。Yeah. How do you translate? I would say it's 8 o'clock exact. exact なんだ。それも。Yeah. just 8 o'clock じゃない。Yeah. You can use it, but it's a little bit more complicated. And I think exact is what you really mean. Here. Okay. はあはあ。 And if you said it's just 8 o'clock, it's like, "まだ早いよ." It's just 8 o'clock in the morning みたいになるんだ。Or I guess I was thinking at night time there. Should we go home? No, it's just 8 o'clock. We've still got lots of time. なるほど。It's only だね、 Yeah, その場合もね。はいはい。only の文脈で日本語ではちょっと just 出てきがちですけれども、exact の方がふさわしい場面がよくありますと。わかりました。Okay, so that was another problem with just. Now, the next wafu phrase we want to introduce came up from another recent episode, Tenemi. お、和風問題が最近もまたありました？ Firstly, do you remember we interviewed my wife, Mona Neuhaus? Of course I remember it. Your wife, モナちゃん。Let's listen to a clip from that recent interview. I don't know. Okay, here's another one. Okay, I think Decaf coffee, which is often expensive. Decaf, caffeine. What do we call That it? is Nobody Decafe. calls it Decafe. Decafe. Where are you from? Decaffeinated, caffeineless, Caffeine free. caffeine free. へえ、日本語と英語って違うんですね。デカフェって言いますけどね。 Decaf. Decaf. We say decaf. But it's sometimes more expensive as well. And I feel, isn't that a tax on pregnant women? Matahara. Yeah, because they're pregnant, they can't drink caffeinated coffee, and they go into Starbucks. It's hard enough bringing up a baby and being pregnant, and now they have to spend an extra 100 yen for their latte. Isn't that a tax? なるほどね。だけどデカフェを飲む人がそれ別に妊婦さんに限らないからね。 Okay. So in this clip we just heard, I'm trying to find some social issues. Do you remember I was trying to barter with my wife to get onto her podcast? モナちゃんのポッドキャストにね出してもらえないかなんて交渉してましたけれども、 Yeah. ソーシャルイシューを探したわけね。何かのアクティビストとして意見が出せるように、モナちゃんの Behind the Change っていうポッドキャストで話せるようにね。 And one of the causes I feel very strongly about is when you buy a coffee without caffeine, it often costs 50 yen or 100 yen more. And I feel this is a tax on pregnant women. We're punishing women for being pregnant. カフェインが入っていないコーヒーを買うってなると50円とか100円追加で払わなければいけません。まあこれは妊婦さんに対するねエクストラマニーになっちゃいますよね。Yeah, I'm very passionate about this serious issue. ね、なんかすごい、強い意見を持ってるみたいですけれども BJ。 But I 確かに。 was so passionate. Yep. I became so hot in my head. I forgot how to speak English, and I said the word Decaf. 熱くなりすぎた結果英語でどう言うか忘れてしまって
デキャフェと言いましたけれども、そうデキャフェでいいじゃん。ダメなの？ That is 和風 English. デキャフェは和風英語。まあ和製英語なのかもね、この場合は。I guess. だって英語には存在しないんでしょ。Well, no, but it's very similar. What I should have said, Tedemi, is Decaf. うわー、似てるけどちょっと違う。Decaf って言うんだ、英語では。Yeah. Decaf。デカフェではなく Decaf。And I checked, this is not just British English, it's also American English, Decaf. アメリカでもイギリスでも Decaf。Now, you could say caffeine free, to be honest. caffeine free, sugar free みたいな感じで、 Yeah. caffeine free。ほう。But normally, in terms of coffee, in terms of tea as well, we would say decaf. Decaf。デカフェではなく Decaf。BJ はもうねすっかり日本語英語を喋ってましたけれども、日本語英語っていうか和風英語を喋ってましたけれども、まあ英語で喋るのであれば Decaf っていうんですね。Yeah, and I think decafe probably comes from the same root as decaf, which is it's a shortened version of the longer decaffeinated. 長いもの元になる言葉は decaffeinated。 Yeah. decaffeinated が短くなって decaf。日本人は decaf とそれをデカフェと呼んでますけれどもね。So D, as I'm sure you know, Tedemi, is a prefix that comes, well, it means to reduce or decrease. なるほど。D は窃盗字ですけれども、もう decrease で分かるように、まあ何かを減らすとか、何々がない。まあ減らすという意味の窃盗字ですね。Like deactivate, turn off, activate, deactivate. When do you use that? Like to deactivate a computer. activate の Yeah. activate a computer の逆が deactivate a computer だったりね。Yeah. And while I feel a little bit embarrassed that I used wafuego so naturally, I did want to これだ highlight. け日本に住んでたらね。 Yeah. But I think it's a good moment to highlight this example to all our listeners to the show that it's even, living here, Yep. speaking to Japanese people, it becomes very natural even for native speakers to use wafuego, so don't feel too embarrassed. そうよ。だって BJ もこれだけ日本に住んでて、スタバとかが大好きだったら自然と和風英語を使ってしまうことはあるでしょうからね。Yeah. Don't feel embarrassed. Don't feel embarrassed. Just be aware and tweak when you are aware of it. なるほどね。全然まずい表現でも何でもないですけれども、まあでも知っておくに越したことはないですから、もし外国でねデカフェを頼むときは Decaf と言えるようにしておきましょう。Terumi, we've got some big news. We are thrilled to announce another Urawaza Eigo Live. なんと裏技英語ライブ第2弾が決定しました。イエーイ。 We are fast approaching our 150th episode, and this will be a bit later than that, but still perfect timing. It's going to be on July the 16th at 3 p.m. 裏技英語もエピソード150を超えたということで、それを記念してまた7月16日土曜日午後3時から裏技英語ライブ開催したいと思います。 And do you know where it's going to be? Tokyo Comedy Bar! Yay! Right by Shibuya Station. We will record a live episode and have some activities as well, so it's fun, learning, and a whole lot of Urawazas. はい、5月に BJ がオープンさせた東京コメディバーも渋谷駅、特に井の頭線からすぐのところでございます。裏技英語ポッドキャストの収録からゲームからアクティビティ、あとね一緒にお話ししたりだとかいろいろな内容を用意してお待ちしておりますので、前回来れなかったという方もねぜひぜひ足を運んでいただけると嬉しいです。皆さんにお会いできるのとっても楽しみにしています。 Check the link in the episode description for full details or follow us on social media. 裏技英語ライブ詳細はポッドキャストのエピソードの概要のところにリンクを貼っておきますので、そちらをぜひチェックしてください。そしてインスタグラム、ツイッターにも随時情報をアップします。そちらもぜひご確認ください。 Thank you. See you soon. 皆さんいつもどうもありがとうございます。またお会いしましょう。Okay, now we're going to leave Wafu and we're going to go back in time to Latin. 和風ではなく今度はラテン語ご紹介していきたいと思います。 Because I realized in the same episode, in the interview with Mona Neuhaus, I used the phrase below. Actually, okay, so this is a quid pro quo
barter collaboration, when can I come on your podcast? Because Tenemi and I, we're activists, aren't we? Tenemi, did you notice I used this word quid pro quo? もっと早く言ってたよ。Quid pro quo。 Quid pro quo. Quid pro quo。Quid pro quo。私の知らない言葉が出てきたなと思ってましたけれども、Quid pro quo。 Yeah. And I used it in terms of barter. I actually quickly changed and said barter instead. バーターって言ってたのか。はは、このことをね、Quid pro quo。日本語でもこのバーターでテレビ番組に出演するとか、例えば BJ が作ったテレビ番組にテルミがなぜか出てたら、それは BJ のバーターでテルミが出るとか、同じ事務所の後輩が番組に出るとか、バーターって言いますけれども。Now, this phrase quid pro quo actually came up in our Latin episode. So it came up in the dialogue, but we never actually discussed it, Tenemi. はは、だって私覚えてないもん。出てきてたんだ。はい。じゃあこれについてディスカスしましょう。Yeah, so we had Urawaza Latin Go episode 1, Urawaza Latin Go episode 2, but we had so many Latin phrases, and there are so many Latin phrases in English, we didn't have time to discuss all of them. So this is a little bit of a Latin bonus. 裏技ラテン語1と2でね、いろいろな、今英語の中に登場するラテン語というのをご紹介してきましたけれども、たくさんありましたからね。はい、この Quid pro quo については触れる時間がなかったということで、裏技ラテン語の続きというかボーナスコンテンツだと思っていただければと思います。So, quid pro quo, this is a very common Latin phrase used in English, and I think actually it's especially used in business. この quid pro quo は仕事場、ビジネスの場ではよく出てくる。なのに今まで触れてなかった。I would say this is the most gaishike of all the Latin phrases we introduced. それなのに取り扱ってなかったのね。Yeah. 外資系企業なんかで働いていたら、もうラテン語、一番よく出てくるラテン語がこの quid pro quo であると。ほうほう。In the example, we talked about work with YouTubers. YouTuber の方に出てもらったことありましたもんね。Yeah, and like a barter, they come onto our podcast and quid pro quo, we would then be featured in a video. YouTuber の方に私たちのポッドキャストに出演してもらって、その代わりに彼らの動画に私たちが登場しました。And literally, quid pro quo means something for something. Something for something. 何々と何々に対する何々。これは物々交換じゃないですけれども、交換条件、同じものを交換するというような感じですね。So pro means for, and quid and quo are different versions of something. Pro means what? For. プロがforで、quid と quo が something と something。Yeah. なるほど。something for something という意味ですね。something for something。はいはいはい。Yeah, and a basic example could be doing something in exchange. I'll teach you English, and quid pro quo, you teach me Japanese, Tenemi. 何かを交換してやること、交換条件、等価交換という感じでしょうけれども、私が英語を教えるので、その代わりにあなたは日本語を教えてくださいね。Yeah, and in business, it means when you're exchanging services. So not money, it's not a contract with money. You do something for me. A quid pro quo contract would mean you do something for me, I'll do something for you, but no money is exchanged. ビジネスの文脈だと、お金が発生するものではなくって、こちらがそちらにサービスを提供しますので、逆にそちらのサービスをこちらにくださいというような。そこでお金が発生するとまたね、同じものを交換するって話ではなくなってしまうので、あくまで何々を何々で交換する、物と物を交換する、そんな時に物とかサービスとか同じ価値のものを交換するって時に挿入句みたいに使えるんですね。A quid pro quo contract っていうんですね。And quid pro quo is 3 words. Quid, Q-U-I-D, pro, P-R-O, and then quo, Q-U-O. Quid pro quo。発音が難しいですね。Yeah, it's actually quite hard. クオカードってここから来てるのかな。 I wonder. ね。 It どう makes なんでしょ sense. うね。Yeah. No money, it's just a card. おお、なるほどね。何かのものである Yeah. とい You うことね。 exchange it for something. Yeah. Now, actually, Tenemi, recently, quid pro quo contracts can also have a negative meaning. Quid pro quo contract、交換条件。Yeah.
can be negative. 交換条件はなんかネガティブになってきていると。どういうことですか？ It has been used with sexual harassment. セクハラの文脈ね。I'll give you this job if you do this. これをしてくる、それをするならこの仕事あげるよみたいな、なんか最近ねニュースで聞きますけれどもね。And also in terms of bribery, actually Donald Trump got accused of doing quid pro quo contracts. ドナルド・トランプさんも交換条件、quid pro quo contracts をしてたことで、but that bribery is money. Yeah, but more of でもそっか、正式じゃないもんね。Yeah, if you do this for me, I'll give you this law. これをやったらこの法律通してあげるよとかね。はいはいはい。政治の世界とか、そういうエンタメの世界とか、そういうだから正式なルートではない。ね、これをあげる代わりに、これをあなたにの業界団体に有利になるようにこういうことしてあげるですとか、こういうことしたらお仕事あげるよだとか。はいはいはい。そういうちょっとねネガティブな文脈で確かに出てくるんですね。Especially in 2019. 2019年 It was one of the most commonly looked up words in English. Commonly looked Like up. searched on Google. そういうこと？めちゃくちゃそんな検索された言葉だったの2019年。Yeah. What happened in that year? Donald Trump did a quid pro quo and got accused of doing one. I think actually related to Ukraine. And そうなんだ。 he promised the Ukrainian president something if he... Was it about his son? It was about Biden's son. なんかちょっと詳しく思い出せないですけれども、Yeah. ウクライナと関連してなんかあったわけですね。Yeah, if you do this, if you give me some information about Joe Biden's son, I will give you some financial support. Because it was the year before The election. Yeah. So it 選挙の前だったから、その敵となる、競争相手となるバイデンの息子に関する情報をウクライナからもらう、その代わりにみたいな、その時に登場したフレーズがこの quid pro quo。Yeah. それでよく検索されたワードだったんだ。But originally it doesn't have a negative meaning and it just means barter. So feel free to use it. はい、ですけれども、別にもともとがネガティブな意味があるわけでは決してないので、バーターっていうとまた日本語だとね、なんか日本のエンタメ界だと違うバーターで出演みたいな感じなんですけれども、等価交換ということですので、全然ネガティブな意味があるわけでは必ずしもないので、ぜひそんな機会があったらね使っていきましょう。だからあれだよね、いい人紹介してよって。I'm looking for a boyfriend or like a girlfriend. Yeah. だから私は私の女友達を男友達に紹介しましたと。その代わりにじゃあ誰か男友達紹介してよなんて言うわけよ。Yeah. That's a quid pro quo Yeah. condition, right? Yeah. But they never introduced me their friends. So just a quid. Yeah. No quo. いや、そう。ひどいでしょ？ Yeah. 話ばっかり紹介してね。全然その後紹介してくれなかったの。Sad. Sad. 普通ね、お互い交換、なんか紹介し合うものだと思いますけれどもね。だからクイッドプロクオにならなかったというお話でした。No. And on that note, so today we had two follow-up wafu words. We had just and we had Decaf. はい、ということで今日は和風英語を2つご紹介しました。Just の使い方ですね。Problem with just。Just っていうのはね、シンプルな言葉ですけど、いろいろ奥が深いですね。そしてデキャフェはね、Decaf って言うんですよっていうお話をしました。Yeah, I agree. Like just is hard Yeah, and complicated. It's a simple word, but very deep. But Decaf, just say decaf. そうだね。デカフェはちょっともうちょっとシンプルな話でしたね。Decaf. And also, I'm glad to go back to the Latin episodes because they were very interesting to me. I'm interested in language, so quid pro quo. I hope that makes a lot of sense to everyone. Quid pro quo. これはね、ちょっと私はとても発音するのが難しいなって思うので、使い慣れるまでにはね、結構な練習がいるような気はしますけれども、もうぜひ知っておくと自分が使うだけじゃなくて誰かが言った時にパッと分かりますのでね、ぜひこれを機に覚えていただけると裏技英語チームはとても嬉しいです。Go back and check those Latin episodes out and we will see you here again next week for another episode of 裏技英語。はい、裏技英語今週も聞いてくださった皆さんどうもありがとうございました。素敵な1週間をお過ごしください。また来週お会いしましょう。
And if the quid pro quo relationship, the contract with my wife was successful, maybe you'll hear us on her podcast Behind the Change. はい、Behind the Change という BJ の奥さんのモナちゃんがやっているポッドキャストがありますけれども、まあ、向こうがね、そう思わないとね出してもらえないですから、It was worth it って思ってもらえないと出してもらえないわけですけれども、どうでしょうね。 Quid pro quo うまくいくでしょうか。はい、 See if we are going to be on her podcast. Let's see. I'm not hoping too hard. あ、そうなのね。Bye. バイバイ。裏技英語 Business English is so hard 裏技英語 I need a 裏技Take your English to the next level by practicing, and we recommend practicing using Cambly. It's an online eikaiwa on-demand service. You get a free lesson if you use the sign-up code urawaza. So don't miss out and put these urawazas into action. 英語をもっともっと練習してレベルアップさせたいという方はぜひ英会話オンデマンドアプリのCamblyをご利用ください。いつでもネイティブイングリッシュスピーカーの先生と英会話することができます。ぜひこのポッドキャストで仕入れた裏技も使ってみてください。裏技と漢字2文字のコードをご入力いただくと15分間の無料レッスンを体験することもできます。やっぱり英語はね使ってこそなんぼですのでCamblyでたくさん練習してどんどん裏技を自分のものにしていってくださいね。